ulit at pinaka-ambos mi na po. Kaya dawat ko lang nga po nabalin. Natambangan ni ABC President Ryan Luna iti bangged iti Domingo. May kaonse ti aldaw iti Abril sa Malansit, Peñarobia, Abra, agarup alas 2:20 iti malem. Segun ti investigasyon ti kapulisan, napanagkampanya ni Luna di barangay sa Paak Bangged, gapuanan ta kandidato daytoy, akas mayor iti ili iti Bangged. Napan ti grupo ti press corps ti probinsya ti Abra, tapno maipadamag iti publiko no anya iti usto a napasamak. Ni Police Superintendent Villamor Arellano, Regional Director iti Mountain Province, tinakapatang ti press corps mainaig tinasao nga ambus. I have directed the Provincial Director of Abra, Colonel Gaab, to conduct a thorough investigation regarding this. Right now, we don't have any suspect, but it's safe to say that indeed it has something to do with the action. We have just recovered empty shells, we identified the victims, and of course, we have identified yung members ng convoy, but right now we are getting testimonies from the probable witnesses. Dinawat pa ni Police Superintendent Arellano nga agtitinulong kuma iti publiko, tapno nadaras a masolbar iti kaso, tapno maliklikan ti kastoy a pasamak. Nakapatangmet ti grupo ti press corps ni ABC President Ryan Luna, may panggep ti nakatambang iti grupo na. Ito ya po adaming kami ti grupo ti grupo nga kampanya mo tempo ti pinagkakampanya ada naituding aldaw ti pinagkampanya mi ti tunggal barangay nga papanami ada naikuha nga naiplanon nga namalangan na po. Iso nga idi datoy Saturday kan Sunday nakaikuha min di parte ti sapak ken maway dayay. Ang plano datoy nga agkampanya kami. Lalo ka mo ti may sa barangay hamo kaya nga balay-balayen ti tunggal may sa nga barangay kurang mo dito may saldaw. So nga idi Saturday nalpas mi parte ti maway. Then ti Sunday nagsubli kami ta asidigmet 30 minutes drive lang mo ti ngana ti kabisera ti Bangged ti datang kita nga barangay. Kaya tani di naikuha mi nga Sunday ti papami di sa Paak. Kami mo expectare na po nga adaw mambus kanyami ta mesa dapay mo may paymot nagipatulod paymot ti pulis ti pas kasta may nang bayabay kanyami di parte sa Paak. So nga kasi ati pagarup ko di may ti pulis nga may da kami binayabay tada ano ada report nga fully armed nga tao. Tao nga unada. So di kan ka siyempre may isang kandidato kan amamu mo di kiti pulis nga nagpatrol ka may isang giyem ka agsalud-suda lang mo tata. Tanya ka no da may sa pulis ti may isang vicinity nga lugar nga panmangga. Pabor kanyak. Tamo masapol nga para mangbubuteng. Ta kanyak tamok nga datala ti rason nga pangabakan da niya. Datirwan tinasao nga ambos dagiti kakadwa ni Luna, ada Romy Manawang, umuna nga kagawad ni Luna, Chito Kibal, Kevin Dokayag. Ken nairaman met iti duwa nga nakamotor, ana sabat da kalpasan anadung parda, ani Edward Alsate, ken Herbert Bilong. Aging gana itatakit saan pay nga mabigbig dagiti kapulisan iti Bangged, no sa sino iti adda ti likod daytoy apan nakaambos iti grupo ni ABC President Ryan Luna. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.